Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Zedi le 11 Avril. Nou vwar bann gran tit. En komite teknik i ekspekte ganny formen pour kontinyen travay lo 5% logmantasyon saler bann travayer servis piblik. Anbasader Ameriken i donn langazman pour ed Sesel konbat drog e fer por vin anliny avek regilasyon ISPS. Lenerzi, tourizm e lasante i bann sekter prensipal ki Latirki ti a voudre ki annan plis korperasyon ladan avek Sesel. E aletranze, en leta dirzans 3 mwan i anfors Soudan apre ki larme i aret Prezidan Omar al-Bashir. Nouvel an detay aprezan. E parey nou ti'n anonse bomaten, Prezidan Danny Faure in rankontre dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pour diskit lo sa 5% logmantasyon saler bann travayer servis piblik. Ziska prezan, Lasanble Nasyonal avek Legzekitif pankor tonm dakor lo ki mannyer sa logmantasyon pou fer, si pou donn 5% lo saler debaz parey gouvernman pe propoze, oubyen tou travayer i ganny menm kantite parey Lasanble i an faver. E dan en kominike, Prezidan Faure i dir ki sa rankont bomaten in ede pour le de kote konpran pli byen bann diferan fakter ki enplike lo sa size e ki pou apwent en komite teknik pour kontinyen diskit sa kestyon logmantasyon pour ariv lo en konsansis pour Lasanble Nasyonal konsidere, me in met lanfaz ki enn fwa ki zot in ariv lo en lakor, gouvernman pou back pay bann travayer. Dirizan lopozisyon, Msye Ramkalawan, in osi reasir travayer ki zot pou gannyen sa logmantasyon. In dir ki avek Prezidan Faure, zot in koz pour anviron 1 erdtan e in dekrir sa diskisyon konman tre pozitiv. E Msye Ramkalawan ti pe ganny akonpannyen par Depite Speaker Lasanble, Ahmed Afif. An gro, se ki pou annan en rankont parmi bann teknisyen pour rekonsilye sa de propozisyon, so that nou ava ganny en propozisyon final ki ava akseptab lo tou kote. Me an menm tan osi, mon krwar, pwen ki pli enportan dan milye tou sa la, se pour reasir dimoun ki pou dir malgre ki nou pankor tonm lo en lakor final, e la semenn prosenn Lasanble i rantre dan recess, ki sa travay pe ganny fer e dimoun pou gannyen zot larzan dapre sa propozisyon ki ava mete. Alors dimoun pa bezwen per ki pou dir la Avril, lafen dimwan pe arive, nou pa pou ganny nou larzan. Non, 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 non. Menm si an Me, zot pou gannyen zot larzan. E nou mazinen ki zis sa i ava premye biznes ki Lasanble i ava pran letan i retournen sorti lo recess, me keksoz pe bouze. E mon krwar ki sa meeting i en meeting pozitiv, e mon krwar nou pe bouz devan. Touzour State House, anbasader Ameriken pour Sesel, David Reimer, i dir ki Lanmerik pou kontinyen donn led Sesel pour konbat fleo drog. In osi dir ki gouvernman Ameriken e gouvernman Sesel pe travay ansanm pour ki por Sesel i vin anliny avek regilasyon enternasyonal kont terorizm lo por ISPS. Nou a rapel ki sanksyon pou ganny pran kont bann bato ki'n vizit por Sesel resaman, letan zot antre dan nenport por Letazini, e sa se apartir demen. Sa i sizyenm vizit anbasader David Reimer ki baze Moris kot Prezidan Danny Faure depi ki'n ganny akredite an Desanm 2017. Dan son rankont avek Prezidan Faure apremidi, zot in diskit lo bann lesanz korperasyon ant le de pei. Anbasader David Reimer in dir ki Lanmerik pou kontinyen asiste Sesel dan lalit kont drog e osi dan son bann progranm reabilitasyon pour dimoun ki depan lo drog. We focused particularly on counter narcotics. We discussed some technical assistance that the United States is giving to Seychelles, and we also discussed training. We, the United States, through the Coast Guard, the FBI, the Drug Enforcement Agency, has now trained over 60 Seychellois in various law enforcement, particularly counter narcotics efforts. Gard lakot Letazini in dir resaman ki por Sesel pa enn ki pe mentenir mezir efektiv kont terorizm dapre kod ISPS, sekirite enternasyonal kont terorizm pour bann por. E an rezilta sa, apartir demen pou annan sanksyon lo bato ki'n vizit por Sesel resaman, letan zot antre dan okenn por Letazini, kot zot pou fer fas avek bann mezir sekirite pli sever. Anbasader Reimer in dir ki sa i en size ki in osi diskit avek Prezidan Faure e ki gouvernman Ameriken e gouvernman Sesel pou fer sa ki zot kapab, ki Sesel i sorti lo sa ki nou kapab apel en blacklist ISPS osito posib. Both of our governments are going to work very hard to try to get Seychelles off that list as soon as we possibly can. And so we will have actually a team from the United States is going to come here in June to try to help to mitigate all of the concerns. Once the concerns are taken care of, we will send another team from the Coast Guard back to do another investigation, and hopefully the results will be better, and then at that point, we can take Seychelles off the list. Ultimately, though, it's up to the Seychelles port and the people who work there to bring the port up to global standards for counterterrorism. But the United States, we will do everything we can to assist Seychelles. Anbasader Reimer in dir ki menm si proze pou agrandi por in pran kont bann regilasyon ISPS, vi ki sa proze pou pran en pe letan, alors le de gouvernman pe konsider en lot alternativ. We actually believe that, I think, once the port, the expansion and renovation is complete, it will greatly enhance security and would probably, might be enough to get Seychelles off the list. But the thing is, that's so far in the future. We don't want to wait that long. We want to try to work with the Seychelles government to get them off the list in a much shorter time period. Anbasader David Reimer i isi lo en vizit 10 zour. Yer in osi vizit Mont Royal, kot lannen pase i ti fer donasyon 10 masin koud pour en lorganizasyon non-gouvernmantal Up Brigade, ki ed bann fiy e madanm ki ti servi drog e ki'n deside sanz zot lavi. E dan en lot vizit State House, lenerzi, tourizm e lasante i bann sekter prensipal ki Latirki ti a voudre ki i annan plis korperasyon ladan avek Sesel. Bomaten, delegasyon ti rankontre Prezidan Faure pour zisteman diskit posibilite ki le de pei travay ansanm pour annan plis biznes dan sa bann sekter. I fer premye fwa ki en delegasyon avek sitan divers reprezantan sorti Latirki i vin Sesel. Sa bann reprezantan i sorti dan diferan sekter ki sa pei i enterese pour fer biznes avek Sesel, an kontan militer, lagrikiltir, tourizm, parlmanter e komers parmi lezot. Zisteman, pandan rankont avek Prezidan Danny Faure bomaten State House, dirizan sa delegasyon, Becky Couvert Erim, atraver son enterpret, in dir ki ti en diskisyon prodiktiv. In dir ki anefe, lenerzi, tourizm e lasante i bann sekter prensipal ki zot in met lanfaz lo la. En kısa zamanda bekliyoruz Türkiye'yi. So, firstly, I have conveyed the greetings and best wishes from our President Recep Tayyip Erdogan. And during the meeting, we just discussed mainly the potential cooperation areas like health, trade, and military cooperation. In fact, the energy, tourism, and health were the main topics. So we believe that there are a big potential to develop our cooperation in these fields. So there were some business people who are just, I mean, active in these areas, and they also introduced themselves, and they just explained to His Excellency about what they can do in Seychelles in terms of to develop our the cooperation in tourism, health, and energy. The main idea is also to hold a business forum with Seychelles in order to develop our economic and trade cooperation. Lo lapar Prezidan Latirki, Msye Erim in osi envit Prezidan Faure pour en vizit deta dan son pei. E an son tan dan zot diskisyon, sa delegasyon ti osi prezant Prezidan Faure serten souvenir sorti dan sa pei, parmi ti en portre Istanbul, ki pli gran lavil Latirki, ki ganny konsidere koman sant ekonomik, istorik e kiltirel sa pei. E apre zot rankont avek Prezidan Faure, sa delegasyon Tirk ti osi rankontre bann manm Lasanm Komers avek Lendistri, SCCI, pour en forum biznes. Sa forum i en platform kot bann biznesmenn Seselwa i ganny sans aprann plis lo diferan loportinite biznes ki kapab annan an partenarya avek sa bann biznesmenn Tirk e fason pour agrandi ouswa amelyor zot prop biznes. An 2018, Latirki in enport prodwi sorti Sesel pour lavaler 9.3 milyon dolar Ameriken e 97% sa bann lenportasyon i pwason e prodwi lanmer. An retour, Sesel li in enport prodwi lavaler 13.3 milyon dolar sorti Latirki, ki konpri prodwi elektronik, metal e legim parmi lezot. Sa i montre ki komers ant le de pei i deza lo en bon semen, me i touzour annan lespas pour amelyore. Se pour sa rezon ki en delegasyon sorti Latirki in zwenn avek bann manm Lasanm Komers ek Lendistri Sesel, SCCI, dan en premye forum biznes ant le de pei. Dapre Depite Sef Egzekitif Board Lenvestisman Sesel, Lenny Gabriel, Sesel i enn bann pei ideal pour envesti dan diferan biznes. Sesel nou en workforce ki vreman edike. E answit osi nou vreman konekte otour lemonn avek tou bann diferan pei. E osi nou nimero 1 dan Lafrik pour bokou keksoz. E ekonomikman e politically nou vreman stab. Nou ki nou fer, kote kot lenvestisman, nou annan en lalis ki dir konmkwa annan serten biznes ki rezerve zis pour Seselwa, i annan serten kot ou kapab fer joint venture, apre i annan serten ki ouver 100% pour etranze. Me selman, i bon, i enportan pour note ki nou welcome tout form lenvestisman, be it Seselwa ou etranze, me selman nou toultan nou ankouraze ki sa bann etranze zot partner avek Seselwa. Dan zefor pour anmenn plis komers, SCCI i annan plan konekte avek lezot lasanm komers dan larezyon e menm lo nivo enternasyonal pour anmenn son manm pli pros avek bann biznes. Ioana Pillay, Sekreter Zeneral SCCI, i dir ki sa forum biznes i swiv en lagreman partenarya ki'n ganny sinyen avek DEC, en lenstitisyon ki annan preski menm manda avek SCCI, pour pli byen konekte zot bann manm avek Latirki. I dir ki anefe SCCI i santi i annan bokou loportinite dan sa pei ki sekter prive i kapab benefisye. Nou'n extend lenvitasyon pour tou nou bann manm pour attend sa B2B, and we've got a good turnout. So nou ti a kontan konekte nou bann manm closer to Turkey in terms of export and import opportunities ki egziste. Bann ki pe rod bann suppliers oubyen partners, this is what we are looking for, partnership, partnering with foreign businesses to either be established here or to be established overseas as well. Ler chambers ek chambers i konekte kanmarad, i annan plis trust. Nou kapab trust ki sa lakonpannyen i genuine e nou pli kapab travay ansanm. So, sanmenm sa nou anvi ankouraz sa kalite trade. Nou konnen what we are trading for, we getting value. Apre nou members i happy, apre sa pei osi happy. So it's a win-win, i en win-win situation pour tou le de pei. In osi annan sesyon kot bann manm in ganny sans koz avek bann biznesmenn Tirk fas a fas, kot la zot in kapab etabli koneksyon pour zot biznes e esanz lenformasyon. Zisteman, lenerzi i enn bann sekter ki sa bann biznesmenn Tirk i enterese pour envesti ladan Sesel. We are working the renewable energy sector, solar business and wind energy business. We are ready to cooperate the energy sector, solar business. This is island need the more energy. We are ready to cooperate with the energy sector. Pandan seremoni pour lans sa forum, Tyermenn Konsil Biznes Latirki Sesel kot DEC, Suleiman Boska, in dir ki zot oule amelyor relasyon komers e lenvestisman. In recent years, as relations with Africa have become an important policy priority, we can recognize the Seychelles as a potential partner with Turkey in the region. One of our business council's main target is to increase both commercial and investment relations. And this can only be achieved by increasing trade and investment delegations between our two countries. Alafen sa forum, sak parti in kapab kolekte lenformasyon neseser lo bann proze biznes e loportinite komers ant le de pei ki ava rekonnet, agrandi e ankouraz plis loportinite biznes. In annan en bagar ant de prizonnyen Coëtivy ver 9 er bomaten ozordi. Sa bagar in fer ki servis prizon, an kolaborasyon avek IDC, ti anvoy en avyon medikal Coëtivy pour rapatriy sa prizonnyen ki ti'n ganny blese dan son likou e lezot parti son lekor. Servis prizon in anvoy en lekip sekirite ek dokter lo Coëtivy pour asiste sa prizonnyen blese e evalye sa lensidan. E ver midi, sa vol IDC ti retourn Mahé avek sa prizonnyen ki ti'n blese e sa prizonnyen sispe. Sa prizonnyen blese ti ganny anmennen lopital Sesel kot i ti resevwar tretman e son kondisyon in ganny dekrir konman stab e i ti konsyan. Sa prizonnyen sispe li in ganny transfer prizon Montagne Posée kot i pe ganny detenir. En lanket in ouver dan sa lensidan. An rezilta sa lensidan, fasilite prizon Coëtivy i kalm e dan lord pour le moman, sa i dapre servis prizon. En zonm in mor apre ki'n tonbe sorti lo en pye dibwa. Lapolis i dir dan en kominike, lenformasyon ki zot in gannyen i ki sa zonm, akonpannyen par de koleg, ti pe netway laliny PUC dan Jean Mérante kot Indian Ocean Nursery ki ti ete Barbarons, letan i ti sorti lo pye dibwa e tonbe. E sa ti ver midi ozordi. Sa zonm ti ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau, kot i ti ganny sertifye mor. Sa zonm ti annan 33 an e i ti reste Makabe. Lapolis in konfirmen ki en zonm in admit dan unit swen entansif lopital Sesel e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik depi yer swar apre ki i ti ganny tape avek en loto letan ki i ti pe koup semen sorti kot Hyper Supermarket STC pour al lot kote. Dapre rapor, apre ki loto ti'n tap sa zonm, drayver ti kontinyen ale, me i ti rapros son lekor kot kordgard Mont Fleuri yer swar menm. E tes lalkol ki ti ganny fer lo sa drayver ti zero. Lapolis in ouver en lanket dan sa lensidan. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam pe ankouraz paran pour ranplas bann zi fri konsantre e limonad ki zot donn zot zanfan par delo ki pli meyer pour zot lasante. Minis Adam ti pe koz pandan konferans lapres son minister pour dezyenm kar sa lannen ki ti fer yer apremidi. E sa size zi fri ki an relasyon avek taks lo disik ki'n pran lefe apartir le 1er sa mwan, i parmi bann size ki ti adrese dan sa konferans. Minis pour Lasante i dir ki lobzektif prensipal sa taks se pour adres problenm lobezite dan pei. Minister Lasante i dir ki sa taks lo disik i enportan akoz i form parti son stratezi pour lit kont bann maladi non transmisib oubyen non kominikab ki dapre rapor anyel konsernan bann maladi i lakoz lanmor nimero 1 Sesel. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, i azoute ki zot osi konsernen ler zot regard ver lavenir, sirtou avek statistik ki montre ki enn dan sak de zanfan par anba 10 an isi Sesel i annan problenm lobezite. I dekrir lobezite konman en kriz aktyelman, avek resers fer par Lotorite Lasante Piblik e osi konzwentman avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, ki montre ki popilasyon Sesel i annan to lobezite pli o Lafrik. E an plis sa disik i dan en form kot i en free sugar ki i pa kapab byen ganny servi pour lenerzi par lekor. Savedir sa disik i al direkteman, i ganny transforme dan lagres san okenn prosesis kot i ganny menm servi pour lenerzi. Alor, mesaz ki nou pou anvoye klerman avek tou nou popilasyon, se pour redwir konsonmasyon bann limonad, me osi bann juice, akoz bann resers Lorganizasyon Mondyal Lasante in montre osi ki akoz bann juice, sirtou bann juice ki dan pake, i dan en form ki konsantre. Savedir menm si i mete lo la, par egzanp, i mete i natural fruit juice, savedir ki zot pa'n azout disik, me fodre nou rapel ki si i dan en pake, si i dan en form ki'n ganny process, si i dan sa laform, savedir i bezwen ganny fer alabaz en konsantrasyon. E problenm lo sa konsantrasyon, se ki i konsantre osi sa kantite disik. En lot letid ki'n fer an 2015 in montre ki preski tou zanfan lekol i konsonm omwen en limonad par zour. Minis i dir ki limonad e juice konsantre, parey lezot keksoz dou, i devret ganny garde pour bann lokazyon spesyal. Serten dimoun in lev konsern ki sa taks lo disik i ogmant pri lavi. Me mesaz ki nou, nou pe anvoye, se ki sa i pa en kestyon pri lavi, en kestyon lasante. E mesaz ki nou pe anvoye, se premye swa pour zanfan ki pe al lekol, par egzanp, se delo. E delo i touzour pli bon marse. Sa taks i 4 roupi par lit pour tou labwason ki annan plis ki 5 gram disik par 100 mililit. Minis i dir ki deza en swasantenn pei pe enplimant sa taks, zisteman pour esey kontrol nivo lobezite e ki bokou pe reisi fer sa avek sikse. Alor, i osi form parti nou zefor pour nou osi redwir konsonmasyon bann prodwi alkolize. Kestyon ki'n deza ganny leve avek mwan se, eski sa i zis en mezir pour nou anmenn plis larzan dan bidze gouvernman? E larepons se byensir ki i anmenn en serten larzan dan kof gouvernman, me sa poursantaz ki i anmennen vizavi a bezwen dan domenn lasante i minim. Nou pa konnen egzakteman konbyen pou ganny anmase, me bann estimasyon i ant 20 milyon e 30 milyon par lannen. E mon krwar tou dimoun i konnen bidze lasante i plis ki 1 bilyon roupi, oubyen 1 milyar roupi par lannen. Alor, i reprezant vreman en pti sonm letan ou pe regard lenpak ki sa bann disik i annan lo nou popilasyon. En lot size lasante, apartir Zilyet sa lannen, laboutik pou napa drwa vann sigaret an detay. Sa i apre Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour propozisyon e regilasyon lo lavant bwat sigaret e sigaret an detay anba Lalwa Kontrol Taba 2009 e Konvansyon lo Kontrol Taba dan kad Lorganizasyon Mondyal pour Lasante. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki i annan en kantite stratezi e lapros ki'n ganny pran an sa ki konsern kontrol bann prodwi taba dan pei. Depi ki Lalwa lo Kontrol Taba in pase Sesel an 2009, in annan bokou keksoz ki'n ganny fer. Par egzanp, personn napa drwa fer lavertisman sigaret dan okenn landrwa oubyen dan okenn medya. Dimoun napa drwa fimen dan bann landrwa piblik e dan bann landrwa parey restoran e landrwa ki anfermen. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki ziska prezan sa pe ganny byen enplimante. Bann sistenm taks lo sigaret in osi ganny amande a plizyer repriz, ki fer sigaret mwen abordab pour dimoun aste. Lafason ki bann mesaz pour dekouraz dimoun fimen i ganny mete lo bann bwat sigaret in ganny amande e an se moman sa i kouver 50 poursan sa bwat sigaret. Dokter Gedeon i dir ki tou sa i rezilta bann travay ki zot in fer ansanm avek kad konvansyon WHO pour kontrol taba, pour fer sir ki konsonmasyon bann prodwi taba i redwir dan pei, akoz sa i lye avek en kantite maladi, enkli tou kalite kanser e problenm sirkilasyon. Sa nouvo regilasyon ki nou ganny permisyon pour drafte, i en regilasyon pour anpes lavant sigaret an detay. Setadir nou napa drwa vann sigaret si pa dan en bwat. Letan nou'n fer nou survey, e sa in ganny diskite dan Tobacco Board, a plizyer lezot forum, nou'n vwar pour dir en kantite bann zenn, zot konmans servi sigaret letan zot aste enn, aste de koumsa, dan bann laboutik, dan bann landrwa. E nou vwar pour dir sa access i fer zot, enn, kapab konmans sigaret, e de, soutenir sa pratik. En lot keksoz ankor, letan dimoun vann sigaret an detay, sa dimoun pa war sa health warning ki vin avek. I pe aste par enn, par de, pa pe war sa health warning ki annan lo bann bwat. Trwazyenm keksoz, letan ou pe aste sigaret an detay, i kapab en sigaret ki'n ganny fer dan en move fason, i kapab annan bann additive ladan, i pa en vre brand, i en fake brand. E sa ki fer ki, apard ki i pa ganny takse akoz in ganny pas anba anba, in ganny smuggled, ou pa ganny sa taxation lo la, e kapab en prodwi osi ki pa lo en standar ki fer ou plis domaz. Dokter Gedeon i fer remarke ki Sesel pa le sel pei pour annan en tel regilasyon. I dir ki anefe, ler zot ti met sa Lalwa Kontrol Taba an 2009 pour laprouvasyon, zot ti retir serten regilasyon ki la pour met li pli tar apre ki zot in fer plis resers e ledikasyon. Dokter Gedeon i dir ki apre sa 10 an, zot in vwar ki'n ler pour enplimant sa bann mezir adisyonnel pour kapab bouz devan e redwir konsonmasyon sigaret e bann prodwi taba dan pei, sirtou parmi bann zenn. En lot regilasyon ki pe vini ankor, ki i konsern zafer electronic cigarette, oubyen bann alternative nicotine delivery system, e bann non-nicotine delivery system. Parey nou dir e-cigarette. Annan diferan form ki antre konmela. E avan, ti napa lalwa pour kontrol li. Be selman board ti annan en polisi ki nou pa ti les personn antre avek, amwens pour konsonmasyon personnel. Me prezan, avek nouvo regilasyon, sa bann prodwi pou ganny regilarize, parey en prodwi sigaret, parey en prodwi taba. So, nou pou annan plis kontrol lo son lenportasyon, lo son lavant, e byensir bann diferan levies ki pou aplike lo sa bann prodwi. Dokter Gedeon i dir ki sa lalwa i aplik pour tou dimoun ki vann sigaret, e sa ki ganny trouve pe vann sigaret an detay, ler sa regilasyon i vin an fors an Zilyet sa lannen, i kapab ganny en spot fine ziska 5000 roupi, oubyen si i ganny prosekite, i kapab kondann ziska 20 000 roupi lanmann e ganny arase son license pour vann prodwi taba. Sa regilasyon pa pou aplik pour sigar e bann pake taba an grennyen. Prezidan Danny Faure pou zwenn lekspedisyon Seychelles Nekton Deep Ocean sa wikenn, kot i pou ganny met azour bann dekouvert sa lekspedisyon ziska prezan. Sa lekspedisyon pe fer leksplorasyon e resers ziska en fonder 200 met dan lanmer otour Farquhar, Aldabra ek Amirantes. Sa bann syantis, eksper ek bann dimoun ki travay pour konservasyon i lo en bato resers syantifik, Ocean Zephyr. Sa lekspedisyon ti ofisyelman lanse dan prezans Prezidan Danny Faure le 2 Mars kot Por Victoria. Prezidan pou zwenn sa lekspedisyon apartir Desroches Samdi e i pou retournen Dimans. Prezidan Danny Faure in apwent Msye Ronnie Brutus konman nouvo Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel. Msye Brutus i annan en Master's Degree dan Leadership e Stratezi avek Liniversite Ladministrasyon Piblik, Elon. I ti konmans son karyer an 1996 dan divizyon komers enternasyonal avek SMB a sa letan. Msye Brutus ti answit bouz kot Lotorite Por Sesel an 2012 dan divizyon devlopman biznes e in progrese ziska ki in okip pos direkter an 2017. Apwentman Msye Brutus i pran lefe Lendi le 15 Avril. Pos Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel ti vin lib apre konfirmasyon Kolonel André Ciseau konman Sekreter Zeneral Lasosyasyon Management bann Por Les ek Sid Lafrik an Zanvye sa lannen. Nou le enform zot ki nou pa'n ganny plis lenformasyon ozordi avek bann responsab SACOS o size spekilasyon ki sa lakonpannyen pe fayit, parey nou ti'n anonse yer swar. Dan en kominike, Sef Egzekitif SACOS, Jennifer Morel, i dir ki vi ki Dokter Steve Fanny, Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, konman regilater in fini donn en entervyou lo sa size, alor Bord SACOS i krwar ki napa plis klarifikasyon pour donnen, akoz sa in fini ganny klarifye par CEO FSA. Me kantmenm sa, SBC ti oule larepons pour serten lezot konsern ki bann kliyan e bann ki annan par dan SACOS i annan. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, an kolaborasyon avek gouvernman, in lans en lapel pour ganny larzan pour siport bann sirvivan sa siklonn ki ti tap Mozanbik, Malawi e Zimbabwe mwan pase. Sosyete Lakrwa Rouz Mozanbik e Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz e Kwasan Rouz pe lans lapel pour ganny 31 milyon fran Swis, ki fer anviron 400 milyon roupi, pour siport bann Mozanbiken an premye, Malawi e Zimbabwe pour refer zot lavi. Plis ki 483 mil dimoun in perdi zot lakaz e anviron 1000 lezot in posibleman mor. Dimoun ki ti a kontan fer en kontribisyon, zot kapab fer li kot Labank Barclays dan kont Red Cross Disaster, nimero 1069 230. Zot annan ziska le 6 Me pour fer zot donasyon. Nou termin nou bilten pour ozordi swar. Annou vwar bann gran tit en dernyen fwa. En komite teknik ekspekte ganny formen pour kontinyen travay lo 5 poursan logmantasyon saler bann travayer servis piblik. Anbasader Ameriken i donn langazman pour ed Sesel konbat drog e fer son por vin anliny avek regilasyon ISP. Lenerzi, tourizm e lasante i bann sekter prensipal ki Latirki ti a voudre annan plis korperasyon ladan avek Sesel. E lo kote enternasyonal, en leta dirzans 3 mwan i an fors Soudan apre ki larme i aret Prezidan Omar al-Bashir. Pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.